Bendingalomdla madoda. Why? And why emphasize into yokuba sibulale ubusuku bonke? Why? So bendinalomdla. Wathi ekugqibeleni athi uYesu ngelakho ilizwi. Bendinomdla walona. Into eyenza umdla ngwangu le nto yile yoba uza nale parable okanye uza nale miracle uYesu emva koba tata uLukani bekumnyama for 400 years. Now emveni koba ngaphaya siyibonile ibhoat imsindisi uNoah nendlu yakhe. And so why in the New Testament? Why Katyeni? Why madodana? Why bawuvayisi kusizwana lento yebhoat kanti ngaphaya intombi kaFaro yakhola uMoses ebhotini. And so why in the New Testament? Emva koba indoda ekuthiwa nguMatthias nonyana bayo ilwe namaKristu. Why? Emveni koba uHerode nonyana bakhe beduba icawa. Why now? Why madodana? Basiqala unyaka. Why kukho isihlole singaka apha? Kutheni? Imele ntoni ibhoat kule ndawo? Bobawo. Why kolu lwandle? Icawa bobawo ndithetha qho madodana. Icawa ibibono bobawo ndamkela ufefe litshonile ilanga. Icawa bobawo ibibono. Icawa emveni koba umntu ewile. Icawa ibibonwa njengento entsilwa ngamaza esesazulwini solwandle. Icawa ibibonwa njengebhoti. Icawa ndifuna uthetha ibibonwa njengebhoti entsilwa ngamaza from Genesis to Revelations. Ibibonwa icawa ngcwangule njengebhoti kaThixo yosindiso entsilwa ehamba nzima. Icawa ehamba nzima intsilwa ngamaza oqhwithela. And so le analogy yethi icawa endala bobawo. Icawa yabaprofeti bobawo. Icawa emise. That is why uNgcwangule efunde kwi-Genesis 32 bobawo. Icawa iqale pha oba uThixo aphinda azame uyibuyisela. Esidimenisayo bobawo. Bendirhalela loo nto vice oba uyasapha kule boat unala madoda ali12 ngaphaya. Umnatha ubamba uYakobi baba madoda ekuseni kumathafa empelweni ubanjwa ngumnatha wezulu ekuseni bobawo. Thini Thixo ekuseni uYesu usebhotini. Mandiyeke ke baba. Mandiyeke baba. Ekuseni uthi uYakobi ungubani igama lakho? Ithi ngelosi. Ulibusela ntoni ekuseni bobawo. Watawugqiba emva kwale wrestling wanikwa igama elitsha kwathiwa wena ungusirayeli. Usizizwe ezili12 ezizaba sisibane. Bobawo bendicela uthetha loo nto. Ekuseni uYesu kula madoda ali12 uthi kuwo khweleliselani hambelani phambili.
uMateyu wathi xa isikrobisa wathi netoba izala iminatha wathi uyasimangule isawuthabathela kweli xesha ukuspread igospel. Asambeni kunyaka kuyaqala babako so spread igospel. Asambeni so spread igospel kodwa nicela uba nichilidwa ethena kupostile abathanga bahlala emkhombeni aninako ukusindiswa nina. And so basikholele ebhotini unyaka kuyaqala egameni loyise egameni lonyana egameni lomoya wengcwele khona phakade. Amen.